Алай а, сёз ючюннге, этме дейле. Ата-ана, сёз ючюннге, бюгюнлюкде барыгъыз да тюбейсиз энди, имамла, кёп джаш адамла, къызла тарыгъадыла, ата-ана хиджаб киерге къоймайла. Джаулукъ къысаргъа къоймайла. Андан сора къауум юйде, Аллах бла сакъланайыкъ, Аллах кери этсин алай затладан, къауум юйде намаз этерге къоймайла балаларына. Кими къралдан къоркъуб деген бар. Кими къайдан бир проблема болады деген бар. Кими керек тюлдю ол джашауунда, карьерасына, окъууна, ишине мешать этерикди, ол анга бир неме боллукъду, тыйгъыч боллукъду деген бар. Бу затланы ичинде энди джашла, кёп джашла тарыгъалла, сакъал ийме деген бар. Ораза тутма, ары уллу, бек уллу болсанг, неда къартлыкъгъа джетсенг, къайдам, неда бир юйюнгю да, юйдегинги да джарашдырыб бошасанг, андан сора ораза тутарса, бюгюнлюкде ораза тутма, къарыусуз болма, неда акъылбалыкъ болгъанды баласы. Акъылбалыкъ болгъанды, алай а джазыкъсыннган этеди баласын. Эртден намазгъа тургъузтургъа джазыкъсынады, ораза тутма деб ата-ана кеси айтхан этеди, тутма дейди. Бу затны юсюнде бойсунмакълыкъ бармыды атагъа, анагъа? Руслан, Аллах разы болсун. Бисмиллях, альхамдулиллях. Энди атаны, ананы хачы уллуду, сыйлагъы уллуду, айтханларына тынгыларгъа керекди, сёз да джокъду анда. Алай а Аллахны буйругъу Аллахны буйругъуду. Аны къатына джукъ сёлеширча тюлдю. Аны сёзюне къаршы кишини да сёзю сёлеширча тюлдю. Аллахны буйругъу, Файгъамбарны алейхиссалату уассаламны буйругъу ол динди. Ол дин болады. Ол адамны джашауу да, ахыраты да, хар неси да ол динде сюелиб турады. Ата-анагъа иги бол дегенликге, Аллахны буйругъундан бир джанына чыгъарча тюлдю. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди: «Ат-таату филь маъруф». Бойсуннган атагъа, анагъа къуру ашхы затладады дегенди. Ала динини тутма, ораза тутма, къайдам, намазыны къылма, джаулугъуну къысма, башха да динде келген затланы буйрукъладан аланы этме десе, ол ашхылыкъла тюлдю. Ол, наоборот, аманлыкълагъа чакъырадыла. Анда алагъа бойсунурча тюлдю. Эм да башха хадисинде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «Ля таата ли махлюкъ фи маъсиятиль халикъ», дейди. Адам улугъа бойсунургъа джарамайды Аллахха ассы болгъан затда деб. Аллахха ассы болгъан затда адамгъа бойсунургъа джарамайды, анга тынгыларгъа джарамайды, аны сёзюн этерча тюлдю. Кёб келелле тюрлю-тюрлю соруула да, къайдам, ваннейде намазымы къылсам, къабыл боллукъмуду, боллукъмуду деб. Юйюнде. Нек этесе юйюнде ваннейде намазынгы, дейди. Атам-анам билмейдиле, кёрселе, къайдам, юйден къыстарыкъла, тюерикле, урушурукъла, ары-бери зат деб да. Не да джаулукъну юсюнде болсун, не да сакъалны юсюнде болсун. Не тюрлю къоркъуу бар эсе да адамны джюрегинде. Ата-ана ол сабийине къоркъгъан этеди, къыйналгъан этеди, аманлыкъгъа тюшюбмю къалады, игиликгеми къатышады, неге болады деб да. Алай а Аллахны буйругъуна ассы болургъа къалай боллукъду адам? Не джюреги болургъа керекди адамны, сабийи намаз этген сагъатда анга къууанмай, анга къыйналыб, аны бла къазауат этерге? Не да башын джаулукъ къысама, айыб джерлерин джабама деген сагъатда тиширыу. Огъай, къысха чепкен кий, кёнчек кий, билеклерини ач, алайыны ач деб. Не джюреги болургъа боллукъду атада, анада, кесини сабийи бла алай тюйюшюрча? Бир аманлыкъгъа къатышама десе, бир джолгъа чыгъама десе, Москвагъа барама, мен кесими сатыу этеме, или же бир затха барама деб. Киши сагъыш этмейди, не боллукъду къызым анда, анда неге къатышырды? Огъай, Аллах джол берсин, бар деб ашагъан этгенди. Окъуу болсун, башха зат болсун, къайдам, мен кечеге дери айланнган этеме деб, Черкесскеде болсун, башха джерде да айланыб тургъан этеди да, ол парклада, затда болсун. А бу динине келгенлей, Аллахындан къоркъуб, анга бойсуна тебреген сагъатда, барысы да сюелиб, сау тукъум джыйылыб, къуру ата-ана болуб къалмагъанлай да бир-бирде. Огъай, бу къызыбызны тас этдик, джашыбызны тас этдик. Бир зат болду деб, бир уллу къыйынлыкъгъа санайды ол да. Тамбла кюнюнде сора ол сабийни ала алай ёсдюрселе, не хайыр келтирликди ол сабий алагъа? Аллахны буйругъуна киши да джукъ айтырча тюлдю. Не уллу сыйы болса да, ата да болсун, ана да болсун, эр да болсун, башха зат да болсун, Аллахны буйругъу Аллахны буйругъуду. Бир адамгъа да бойсунуу джокъду, Аллахха къаршы сюеллик эсенг, ассы боллукъ эсенг, ким да болсун, не сыйлагъан адамынг да болсун.